kaffip mamassusersua uagunaas kalaallit paaserujussuarsimavarput. Kaffit assigiinngitsumik suliarineqarsinnaanerat assigiinngitsunillu mamassuseqartarnerat sammissavarput. Aammalu kaffinut sikatsitsivimmik kaffisoriartortarfimmillu ingerlatseqataasoq Jørgen Wæver Johansen oqaloqatigiumaarlutigu. Aallaqqaatigissavarpulli angutit oqaloqatigiittarfii. Narsami angutit pikkorissaleruttorput. Taqqavani Peter Larsen oqaloqatigissavarput. Pulaartoqarpugulli aamma Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni aqutsisumik Henrik Berthelsen pulaartorissagatsigu. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni ukiut kingulliit marluk ingerlatsisuusimavutit Henrik Berthelsen, tamassa. Qujanaq. Qanoq aallartippit oqaloqatigiittarfimmi tassani? Tassa Facebookikkut Borgerinfo, Nuuk Borgerinfo, taanna misissullattaasarakku. Taava saqqummiutillattaagaa takusarnikuuara pilerigisarlugu kisiannili ornissanagu. Imminut ajukkutinaarlunga ila misigissutsinik oqalunneq imatut sungiusimasorsuunnginnakku. Taava aalajangerpunga, naa, taamaaginnarsinnaanngilanga, takkuttariaqarpunga, misilittariaqarpara, misilinngikkukku paasinavianngilara. Taava tassa 18 ukiakkut, 18-imi taakkunngaqqaarpunga. Taava tassa ataasinngornerit tamaasa taakkunngallattaasarpunga. Kisianni soorlu piffissaqanngikkaangama aggerneq ajorpunga. Taava aggillattaajuaannarpunga kisianni ukiut taakkua ingerlaneranni. Aa. Eqqartortakkasi tassami ilaannai immaqa itisilertorsuunngikkaluarlugit aamma misigissutsinik attuisussaammat. Tamakku immaqa iserfiginngikkaluarlugit kisianni paasiniaaffigiumaarpatsigit. Massakkut qanoq ingerlavisi? Tassa ajunngitsumik ingerlasutut nalilersinnaavara. Taava kisianni ila Nuup inuttussusia eqqarsaatigalugu immaqa amerlanerusinnaavugut tassami. Imatut qassit missaanniikkassi? Imatut takkuttartut aalaakkaasut uanga ilanngullunga tallimat arfinillit taamaarusaartuaannavippugut, ingerlanerput taamatut ingerlarusaarpoq. Nutaaqallattaajuaannarpoq. Taava ilai takkutinngitsuulaartarlutik. Taamatut ingerlarujoorpugut. Aa. Rajonal illoqarfik angeq inuppassuit. Tassa taamaappoq. Amerlanngilasi. Kisianni imaassinnaavoq isiginnaartoqartoq massakkut tulliani aggerusussinnaasunik. Ila. Ataasinngornermi sumi naapittarassi? Tassa ataasinngornermi unnuk arfineq-marlunni qulingiluat tungaanut ingerlasarpugut. CB Holdbilsvejimi 8, børne- og familiecenterimi ingerlattarparput. Aap. Taava taanna tassunga ataasinngornermi piumagunik tassa qanorluunniit takkussinnaapput. Soorunami eqqartortakkat ilaatigut oqimaassinnaasarput. Kisianni naggasiisarpugut soorlu imatut minutsit kingulliit qulit nuannersunik eqqartuilluta. Ila unnuk taanna ingerlanera oqimaassimagaangat taakkuninnga akerlililaarlugu iluartarami. Taava qimakkusullugu imatut oqimaanngitsutut. Taamaattumik iluartarpoq taamatut qimallugu nuannersunnguanik illalaarlutalu pilluta qimattaratsigu. Ilumut nuannissaqaaq taamatut naggaserlugu. Oqimaatsorsuit kalikalaarlugit angerlissalluni. Tassa, ila, taamaakkami. Taava naapikkaangassi aalajangersimasumik qulequtaqartartusi paasivara Anda Poulseniminngaanniit. Taamaappa? Aa, taamaavinngilaq, imatut qulequtsiilluta ataasinngornermi ammatitsineq ajorpugut. Apeqqutaasarput taakkua isersimasut, nammineq ila oqaasinnguerusutatik anittarpaat. Taava naalakkersorneq ajorpagut sunik oqaluuserisaqassanerluta. Taava soorlu assersuutigalugu tulleriiaarluta oqaaseqartarpugut, soorlu oqaaseqartoq immaqa qamaniittuutiminik oqimaatsunik peqarsimaguni soorlu aniatitsivoq. Taava isersimaqataasut arlaanninngaanniit immaqa assipajaavanik misigisaqarluni taava qanoq ingerlariaqqissinnaaneranik kaammattulaarlugu, aqqutissiuutilaarlugu, taamatut ingerlariaaseqartarpugut unnuup ingerlanerani. Aap, sunaaffa. Henrik Berthelsen, uagut oqaloqatigiinnerput nangeqqikkumaarparput. Tassa Issatsiaq angutit oqaloqatigiittarfiat pillugu TV-kkut aallakaatinneqartumik tigulaaraluta ilanngutassiarput. Isiginnaalaassagatsigu. Pædagogi aamma psykoterapeuti Anda Poulsen namminersortutut sulinermini ingerlattagaasa ilagaat angutinik pikkorissaasarneq 2022-milu novembari qiteqqusimalersoq Sisimiuni angutinik pikkorissaavoq. Nalinginnaasumik agguaqatigiissillugu ima taamatut oqaraanni, arfineq-pingasut, arfineq-marluk, qulingiluat qulit. Taamatut missaanni takkuttarput. Soorlu massakkut pisumi amerlasuut taama oqartariaqarpoq, 19-it nalunaarsimapput. Ikilisarput piffissaq nalleraangat. Taanna taamaappoq. Qulequtakkaartumik saqqummiussisarpunga. Angutit atugarisaat saqqummiukkaangakkit taava angutit namminneq tassunga tunngatillugu, atugarisaminnut tunngatillugu saqqummiussuilersarput tulleriiaarlutik. Taavalu saqqummiussuseqartillugu tarrarsorfeqartarlutik ilaminnut. Taamatuttaarlu aamma soorlulusooq paarlaasseqatigiillutik uani pikkorissarnermi pikkajuttarput. Assorsuaq peqataalluartarput. 64-inik ukiulik Anguteeraq Andap Sisimiuni pikkorissaasarnerini pingajussaa peqataavoq. Pikkorissaqataasarnerminilu sammitinneqartartut paasisaqarfigilluarnissaat pisariaqartittarsimavai. Tamarmik qulequttat pingaaruteqartutut ikkami angutinut inuunermut sumut tamanut tunngasuugamik, inuunermi paasinngitsutut innikuusat tamarmik paasinaqqissaartumik nassuiarneqarlutik annissorneqartaramik taavalu akissutissarsineqartarlutik. Isumaqarpunga aamma pikkorissaanererinnarmiuunngitsoq kisianni angutit naapittarnerini pitsanngoriartuaartoq angutit atugarisaminnik misigissusilerisarnerat pitsanngoriartortutut taasariaqarpara naak sulerujussuaq suliassaqartoq. Taakku peqataasut iluminni eqqartueqatigileraangamik assorujussuaq ammasarput. Misigissutsit assigiinngitsut atukkatik saqqummiussuilluartartorujussuupput. Kisianni miserratiginngilaat aamma misigissusilerinerlunneq imaluunniit misigissutsinik eqqartuinngittarneq. Taanna soorlu angerlarsimaffinni inooqataanermi taanna miserratiginngilaat taamaattoq. Angutit pikkorissarneqarneranni nukappiaqqat perorsarneqartarnerat aamma sammineqangaatsiartarpoq. Naallu qangaanerusoq ullumilu perorsaariaatsit allanngorluinnarsimagaluartut Anda isumaqarpoq perorsaaneq suliassaqarfigiuaannartariaqaripput. Pissutsit allanngornikuupput ukiualuit matuma siornatigut allaavoq pissutsit aamma ukiorpassuit matuma siorna. Massakkullu perorsaanerpullu angutillu inissisimanerat isumaqarpunga suliassaqartuaannaavissoq, suliassaqartuaannaavippugut. Unigata ingerlasariaqarpugut. Taamaalilluta aamma periarfissarsiortariaqarpagut angutit nilliasuunnginnamik, suaartartuunnginnamik ikiorsinga periarfissanik tunisinga. Kisianni uagut aamma periarfissarsiuussisariaqarpugut inulerisuusugut minnerunngitsumillu aamma, ja, illoqarfikkaartumik, nunaqarfikkaartumik sullissisinnaasut aqqutigalugit angutinut periarfissat ammaattariaqarpagut. Nunatsinni angutit oqaloqatigiittarfiisa pilersinneqarnissaat ingerlanneqartarnissaallu siornatigut Aantap suliaasa ilagilluinnarsimavaat. Angutit aamma oqaloqatigiiffiit tassa taakkua pilersiortorneqalermata illoqarfiit tamakkerlugit tikittarnikuuakka. Maannakkut namminersortutut sulisarnermini angutinik pikkorissaasarneq sinerissami angalalluni ingerlattarpaa. Pikkorissaaffigisartakkanni ukiuni maannakkut arlaqalersuni illoqarfiit arlalissuit tikittarpakka assersuutigalugu Upernavimmi pikkorissaaneq. Taavalu aamma soorlu angutit arnallu pikkorissarnikuuakka ataatsimoortillugit Kullorsuarmi. Uanili pikkorissaanermi soorlu Nuuk, Paamiut, Tasiilaq, maani Sisimiut pikkorissaaviusarpoq. Aamma massakkut soorlu ukiumi nutaami pilersaaruteqarpoq allanut ornigunnissaq. Paasissutissarpassuit, Henrik Berthelsen. Tassa illit Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni aqutsisuuvutit massakkut. Oqaatigerusussinnaassaviuk illit oqaloqatigiittarfimmut pisariaqartitsinerit qanoq ililluni pinngorsimanersoq? Ilaana, tassa taamatut Facebookikkut paasissutissat ammanissaannut tunngassutillu angut oqaloqatigiiffianni marsillattaasalerakku eqqarsaatigileraluttuinnarpara ila inuttut uanga nammineq aamma ingerlariaqqikkusullunga. Angutitut ila nipangersimasarnermik aamma misigissusilerisorsuuneq ajorama angerlarsimaffimmi. Taava taakkua ilikkarusunnerullu qanoq annissassaqartarama aamma. Inuttut ila atuk apeqqutaallutik qamuuna misigissutsit soorlu nilliarpalaarlutik taqqamani ingerlaqqissanatillu taava misilikkusulerpara taakkunngarlunga taava paasiumaarpara ilumut iluaqutaanersoq. Aamma peqqissimissutiginngisaannarpara taakkunngarsimagama, ullumi tikillugu iluaqutigisutut misigisimasarpunga. Taanna ilunni pikialaarneq aallaqqaatigisat ila saaffiginninninnut imaluunniit ataatsimeeqataasalerninnut annissimanngitsuugukku oqaloqatigiittarfimmi. Ila qanormitaava kinguneqassagaluarpa ilinnut inuttut? Tassa isumaqarpunga suli nikeriaqqissimanavianngikkaluarpunga. Allanik aqqutissarsiorsimanngikkuma tassami. Soorunami ila soorlu psykologit imaluunniit allat kammalaatit taakkua oqaloqatigineqartarsinnaapput. Kisianni una angutitut tusarnaarneqarsinnaaneq, taavalu misigissutsinik aniatitsilluni immaqa oqaaseqarfigineqalaarluni, iluarami taava qanoq aqqutissanik nassaarnarluni, allanik isumassanik ingerlariaqqinnissamik tunineqartarluni iluarinarami. Taamaattumik tassa peqqissimissutiginngeqaara taakkunngarnikuugama. Ullumi tikillugu suli taakkunngartarpunga. Allaat ammatitsisalerlunga. Ja. Taamatut takorloornikuusimanngisaannaraluarlunga. Aappi. Una tarrarsoqatigiittarneq angutit atugaannut tunngasoq aamma Aantap ilanngutassiami taasaa. Pingaaruteqassooq soorlu kisimiinngitsutut misigilersitsisimassooq tarrarsorneq taanna? Ilaana, ilaanarujussuaq. Taanna pingaarutilerujussuuvoq ilaanni soorlu misigissutsinik aniatitsigaangatta imatut misigisimasaratta uanga kisima taanna misiginikuuara soorlu taamatut eqqarsaqqajaannarluni. Taava allaninngaanniit tusarluni assipaluanik ila misigisaqarsimasoq tassa tarrarsorfigitilluni paasillugu kisimiinnani, taavalu soorlu taassuma tarrarsorfigisap ingerlariaqqissimanera qanoq ililluni sukkut ingerlariaqqissimanera tusarlugu isumassarsinarluni. Nå, immaqami una atorsinnaavara, taamatut misigisaqareernikuuvoq. Taavalu toqqissiallannarluni ila. Nå, uanga kisimiinngilanga taamatut misigisaqartoq. Iluarinartarpoq taamaattumik tarrarsorfigitilluni imaluunniit tassami tarrarsorfeqarluni. Angutit oqaloqatigiittartusi ilissi, Aggernissinnut aamma pissutaasut assigiinnavianngillat tamatigut. Assigiinngitsuusimassapput. Ilaana, assigiinngitsorujorujussuusarput. Nammineq ila taakku aggertut nammineq oqaasinnguerusunnertik aallaavigalugu aggertarput. Taava soorunami tusarnaaqqaaginnarsinnaapput, immaqa taakkununnga siullermeertumik ilaasimagunik aamma tusarnaartuuginnarsinnaapput. Taava kisianni piffissanngorpat taanna oqaatigerusutaq anillugu. Qulequttat unnuup ingerlanerani ilaanni assigiinngitsorpassuarnik qulequtaqarluta, tassa qulequttanik imaluunniit qanoq oqaatigissanerpa, ajornartorsiutit assigiinngitsut qaqinneqartarput. Tamatigullu qujanartumik isersimaqataasuninngaanniit nammineq misigereersimallugit oqaaseqarfiginnillutik, kaammattuinerisigut qanoq ingerlaqqinnissaanik aqqutissiuullugillu pisarpaat. Taannartaa qujanartarpoq ila. Taamaasilluta qulequtarpassuugaluit soorlu ingerlariaqqiffiusinnaasunik oqaatiginnittoqartarnera iluarinartarami. Taamatut assigiinngitsorpassuugaluarlusi aqqutissiueqatigiittarpusi suna tamarmi oqinnerulerniassammat. Naapikkaangassi taakku qulequttat aamma Aantap taammagit ilaatigut. Aalajangersimanik ajorput ataatsimiinnissinni. Aa. Una Aantap pikkorissaasarnermini ila qulequtsiussarisarsimasaa immaqa tassani eqqarsaatigineqarunarput. Taava kisianni soorlu uagut maani Nuummi angutit oqaloqatigiittarfiat ammatikkaangatsigu qulequtsiineq ajoratta. Nammineq una uanga pingaartinnerusarakku ingerlatitsisutut nammineerluni angutitut oqaasinnguisinnaaneq, qanoq misigissuseq, qanoq oqaasinngortinneqarsinnaava. Taanna uagut maani nunatsinni misigissusilerineq immaqa annertuallaannginnami pikkoriffigivallaarnagulu. Immaqa ingammik angutini. Aa, tassa taamaakkami. Ja. Taamaattumik ukiuni kingullerni malunnarsigaluttuinnarami immaqa aamma ilisimasat amerliartornerini oqaasinnguineq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taamaattumik uanga isumaqarpunga ajunngilluinnartuusoq ila misigissutsinik aniatitsigaanni inuunermut oqinnerusumik ingerlariaqqinnissamut alloriarneq siulliuvoq, immaqa taama oqaraanni pitsaaneruvoq aamma. Inuit angutit taama assigiinngitsigalusi, nunatsinni perorsaariaaseq isigissagutsigu assigiikannersumik meeraanissinni alliartorsimavisi? Angutit ima ittuupput imaluunniit angutit imaaliorneq ajorput. Taama ittunik akoqarsimasinnaava tamassinni assigiinngitsuninngaanniit aggeraluarlusi? Tassa malunnartarpoq, assigiiffeqartorujussuuvoq peroriartornitta nalaani imaluunniit tassami perorsagaanerup nalaani, meeraanitta nalaani misigisartakkat assigiinngitsut, soorlu assersuutigiinnarlugu, angutit qianeq, imaluunniit nukappiaraq qianeq ajorput. Immaqaluunniit ila naqisimaneqarneq meeraanerup nalaani nukappiaraq imaasiortarput, nukappiaraq aajuku suliassaaq soorlu allaanngikkami qanoq oqartarpa, fjernsyni aqutaa tigoriarlugu aqunneqarusaartutut misinnarsinnaasarami. Taava ila taakkua naqisimanninnerit, taavalu aamma meeraanermi peroriartornerup nalaani qinngasaartinneqartarnerit taakku assigiiffiusorujussuupput. Taamatut soorlu takkuttartuniit oqaatigineqartartut meeraanerminni eqqaasaqaraangamik taakku ilisarnarnerpaasarput. Qinngasaarneqarnerit taavalu nukappiaraq qianeq ajorput, tassa soorlu tamakkua assingusorujussuupput. Ukua angutit oqaloqatigiittarfiannut takkuttartut kisermaajuppat imaluunniit angerlarsimaffimmi meeraqartillu aappaqarpat? Tassa assigiinngitsorujussuit isertarput. Ilaana, ilai meerallit. Amerlanerpaartaatigut aamma meeraqartuupput. Taavalu aamma soorunami kisermaat takkuttarput, ilinniartut takkuttarput, ilinniarsimasut takkuttarput, oqaasinnguerusullutik periarfissaq taanna atorluarlugu aggertarput. Qanoq. Sunami taava killissimagaangamikku takkuttartut? Ila uagut angutittut kinaanitsinnik nassuersinnaaneq oqitsuinnaannginnami, taavalu inuttut ingerlariaqqissagaanni kinaanermik immaqa ujartuiffiup ingerlarsorfianni. Taakku tassunga killikkaangamik ingerlariaqqinnerlu ajulerlutik. Taakkunngarpasittarput. Taavalu taakkunngartarpasippugut. Immaqa taama nassuerutigalugu oqaraanni. Ingerlariaqqinnissaq kissaatigalugu. Taavalu immaqa ila asuli immiinnaraluarutta uagut nammineq eqqarsaatitsinnik aniatissanagillu. Immaqa taamaattumik amerlasuutigut angutit qaartoorlutillu pisarput. Una qaartoorneq sorpassuarnik isumaqarsinnaavoq. Aap. Taamaattumik oqaasinnguisarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Imaattoq, angerlarsimaffimmi meeraqarluni aappaqarsimagaanni, taamatut oqaloqatiginnittarfimmukartarnerup tapersersorneqarnissaa angerlarsimaffiup tungaaninngaanniit isumaqarpa, pingaaruteqarpa? Ilaana pingaarutilerujussuuvoq. Uanga soorlu imminut assersuutigissaguma nuliama tapersersortaqaanga. Naluneq ajorpara, ataasinngorneruvoq arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut tassa ammatitsisussaagama naluneq ajorpara. Piffissaq taanna igajaarluni neriaalaarluta. Taava tassuunakkut ila takutitsisarnera assorujussuaq uani iluaqutaasarpoq. Taavalu qanoq taamatut piffissaqartitaaneq angutitut tassami. Iluarinarami tapersersorneqarneq tassuunakkut takusinnaallugu. Una ila uanga nammineerlunga kajumissutsinik ammatitsisartuuvunga. Taamaattumik aamma tassunga piffissaqarusuttarnera nuliama ataqqillugu tapersersuinera assorujussuaq qujamasuutigisarpara. Qujanassusia, qujanarujussuarlu Henrik Berthelsen, unnuk manna peqataasinnaagavit. Oqaatigilaassavarput ilinniartitsisuuvutit. Aap. Aamma meeqqanut iluaqutaasimasaqaaq taamatut inuttut aamma misigissuseqarlutit ila pisinnaagavit. Ilaanarujussuaq. Ja. Qujanarujussuaq takkukkavit. Narsami nuulaassagatta. Tassa angutit oqaloqatigiittarfiata samminera naggaserlugu oqaloqatigissagatsigu angutit atugaat pillugit ukiorpassuit matuma siornagulli saqqummiussisartoq oqallissaarisartorlu Peter Larsen Narsamiittoq. Hallo, Peter. Hallo. Ukiorpassuit matuma siornagulli tassa 70-ikkut naajartornerannili angutit nunatsinni atugaat oqallissaarutigisalerpatit. Taamanersuarlu soormitaavaana illit qaqissimaviuk tamanna? Tamanna, taamanikkut arnat atugaasaminik suliuteqalaarnermikkut taama oqariartuutiginikuugamikku ersaritumik inuusaatit allanngornerata avatangiisillu inuusaatinut attuumassuteqartumik imaat akisussaaffimmi aamma angutit suliniutinik arnat imaat noqqaatiginikuummassuk angutit uagut peqataanissarput kissaatigineqartoq. Aap. Taanna aallaavigalugu, taanna soqutigalugu tassa assigiinngitsunik aamma ukiup ingerlanerani imaat sammisarilersimavara. Taavalu aamma qungujunngitsoorsinnaanngilanga. Qanoq? Qungujunngitsoorsinnaanngilanga oqaravit arnat atukkatik pillugit aamma angutinik ilaqarnissaminnik imaluunniit angutit aamma saqqummiussissasut kissaatigisimammassuk. Aap. Aap. Tassa taanna ersarissorujussuarmik kissaatigineqartoq aamma kaappasaaqartinneqarmat. Ima taanna aallaavigalugu immaqa asioqartarnerani allatigullu tusagassiuutut oqallittarnissaat. Taava 4-8-mi, 2004-8-mi, kiisami imaattoq, peqatigiiffeqarnera kattuffiqarnera imaattoq. Taanna angutit oqaloqatigiittarfianni imaattoq sinniisutut ukiut sisamat inissinneqarnikuuvoq. Aap. Taamaalluni tassa taanna pisortatigoortumik aamma suliniutit assigiinngitsut piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma aallarnisarneqarnikuusimallutik. Taamani oqarlissaarisaleqqaaravit inuiaqatigiit tamanna qanoq tigusimavaat? Tassa illit qisuariaatsit assigiinngitsut nammattoornikuunarput allaaneruallaanngitsut aamma arnat eqqaavakka aamma soorlu equngasumik imaattoq nikassaanertut nipilimmik allaat imaattoq nalilerneqartarlugu arnanooqatigiit. Ima aamma uanga taanna soorlu angutinooqatigiit soorlu. Uanga angutit suut tamaat tigummiarput pisariaqanngilagut taamatut aallartitsissalluta. Ilaat aamma tapersersuilluta aamma tapiillutik ima aamma isumaqartartut. Assigiinngitsunik qisuariarfigineqartarnikuuvoq. Aap. Piitaq oqaatigisimavat aamma nunarsuarmi angutit atugaat. Nunatsinni angutit atugaannit allaanerugaanngitsut. Taamatut tassa taama isumaqartutit. Aap. Aap. Soorlu suna tunngavigalugu taamatut eqqarsarpit? Tassa angutit inuusaatinni ima kinaassutsimi ujartuiniarninni aamma assigiinngitsunik ima researchillugu paasisassarsiorlugit atuakkatigut allatigullu tassa ima nammattuuvoq soorlu angutit New Yorkimi, New York illoqarfissuarni aapittartut. Ima uatsinnut allaanerunngitsumik ajornartorsiutit atuaqartut. Tassa aningaasarsiorneq qitiutillugu inuusaatimik imaattoq kikkut tamarmik unammisut silarsuaqarfianni imaattoq tassani angutit arnallu inuttut ima annaasaqartut ittarneq. Tassa takornartaanngimmat sumiikkaluarniluunniit tassa taanna aamma assersuutigilaarsinnaavara. Aap. Massakkut Narsami najugaqarputit, ukiorpaalunni najugaqarputit, ullullu makku pikkorissarlusi angutit, sumut killippisi, suna sammivisiuk? Tassa ullut marluk ingerlareerpugut. Sammivapput qanga angutit ullumilu pitsaaqutaa ajoqutaallu. Taava ilaqutariinneq, ataataaneq, ataataqarneq, angajoqqaavineq, attaveqatigiinneq, taava timikkut tarnikkullu annersaasarneq, tassa taakku qulequttat sammineqarput. Peter Larsen, ukiut ingerlaneranni angutit atugaat, tassa sammiualaarsimassavatit aamma nipaatsuugaluartumik. Ullumikkut unnummullu pulaartoqarluta oqaluuserinerani killiffik qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa ima nuannerpoq taamatut ukiut ingerlaneranni imaattoq aallaqqaammut ima assersuunikuuara soorlu sisassuaq ima putuuminaattoq aqqutiginarnikuuqaaq, soorlu iigaq manngertorujussuaq putuuminaattoq. Ukiulli ingerlaneranni soorlu igarsuaq ima assigiinngitsunik angutit nutaanik ujaassutsimi ujartuinerat aamma nunaqassutsimi inuiaqatigiinni aaqqitassani sunniuteqaqataalernermi nipi ersarissiartulersimavoq aammalu suliniutit assigiinngitsut sinerissami naak arriikkaluamik puttussukkiartulernerat malunnarsiartulersimavoq. Qujanarsuinnartumillu aamma. Peter, naggataatigut ukioqqortusilereerlutit taamatut pikkorissarnermi peqataallutit ilinnut qanoq tunniussiva? Ima, tassa inunnguamali tassa imaappoq inuk kinaluunniit anaanaminik anillakkaangami imaattoq uanga nukappiararneq tassa imaappoq silarsuarmi ivertitaanikuuvunga inuunerup tarnip nalunngisaanik piginnaanilersugaareerlunga. Taannalu suliassarivara killissara tikillugu maani nunarsuarmi peqataanini tassalu taanna suli ingerlattuassavara ullut tamaasa aamma. Taamaattumik suliassaavoq angutinut ataasiakkaanut aamma pisariaqartorujussuarmik aamma peqataaffiginissaa kaammattuutiginartorujussuuvoq, anguniagaq tassa imaappoq angut inuunerittoq toqqissisimanerusumik Inuuniarnermi inuiaqatigiinni aamma pilersitsueqataarusuttoq. Tusarluarnaqaaq Peter Larsen. Unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit. Uagut kaffilerileratta. Illit kaffisortakkatit Peter Larseniuppat? Tassa taamaappoq. Ukiut ingerlaneranni imaattoq inunnik ilisarnanngitsunik ilisarnartunillu kaffinnik pavitillattaartualernikuuvunga. Aappi. Aappi. Peter Larsen kaffinuk eqqaariarakkit. Qujanaq, Peter Larsen. Ja, peqataasinnaagavit unnuk manna, ingerlalluarisilu. Aa, qujanaq ilissilu. Bye. Bye. Ja, paarlaat. Ja, tassa uangaasiit sukkavallaalaaqaangaasiit kisianni tassa uagut kaffilerissagatta. Kaffip naatitaanera suminngaanneerneralu. Ilaatigut pillugit ilanngutassiaq isiginnaassavarput aamma nunatsinni kaffillertarneq eqqaallugu Uummannami ilaqutariit ilaannut kaffisoriassaagut. Kaffi tusaraangakku qanoq eqqarsartarpit? Kaffisorujuutaa sulerisarpit? Kaffillerneq, kaffisortitsineq sunaava? Kaffi. Siullermik takusaqarfigissavarput kaffi suminngaanniit pinngornikuunersoq. Nunarsuarmi kaffiliassaq annerpaaq Amerika Kujallermiit tunisassiarineqartarpoq. Kaffinik naatitsivinniit kaffiliassat paarnatuulli allatuut piiarneqartarput. Taamaaleriarlugit panertillugit, kingornalu sikatsillugit, taavalu aserorterlugit. Tassalu taamaaligaangata kaffiliassaq imertaleriaannanngortartoq nalunngilluinnarparput. Kaffi assigiinngitsorpassuanngorlugu sananeqartarpoq. Ilaatigut aamma nillertuliarineqartarpoq. Ice coffee. Kaffillertarneq. Kalaaliusugut kaffillernermik oqaraangatta qanormita isumaqartittarparput. Atagu ilaqutariit Malakiasennikkut kaffillertut alakkalaariartigit. Kaffigooq. Kaffigooq isumaqarpoq soorlu nalliuttoqaraangat, nalliuttorsiortoqaraangat, kaffillerneq, kaffisoriartoqqusineq. Kaffigooq oqaaseq immaqa uagut kalaallit qangali siulivut kulturerput ingerlatiinnarsimasarigipput isumaqarpunga. Oqaaseq taanna kaffigooq. Aamma eqqarsaammernarpoq soorlu ila aperineqarluni kaffigooq qanoq illit paasiviuk imaluunniit qanoq isumaqarfigaajuk. Isumarpassuaqarsinnaagami inummiit inummut. Assigiinngitsoq taannartaa soqutiginarpoq eqqartussallugu aamma. Kaffigooq taanna soorlu oqaaseq kaffillertarpugut, nalliuttorsiortoqartillugu, nalliuttoqartillugu, persuarsiorluta ilaqutariit qanigisat kammalaatillu ataatsimoorfittut atorlugu kaffillertoqartarpugut. Ila arnaq ataaseq qeqartoqarmat kaffisoriartorlugu ullormut ataatsimut kaffisoriarfiit inoqutigiit inuit 18-it ila taamani oqartarpaat ullormut ataatsimut qeqartoqarnerani. Kaffisoriartortunnguaqarsimavoq. Kaffisoriartorfiinngooq 18-it. Ila hii apersortittoqarnerani. Neriuppunga kaffinngulaarsimassanngitsoq. Jørgen Wæver Johansen, tamassa. Qujanaq. Soorlu Jens Thorinip ilanngutassiaminik taagaa nunarsuarmi kaffinik nioqqutissiorfik anginerpaaq tassaasorooq Amerika Kujalleq. Kisianni aamma Afrikami, aamma Indiami, ukua imaat eqqartulaarumaarpagut erniinnannguaq. Kaffinik naatitsiveqarpoq. Sorliit mamarnerpaappat? Tassami inummut allaanerusarpoq, assersuutigiinnarlugu uanga Colombiaminngaanneersut mamarineruakka. Ja. Kisianni malunnarpoq, pisisartut amerlanerit Brasiliaminngaanneersut mamarineruaat. Taava sakkortunerulaanik mamarisallit Kenyaminngaanneersut Etiopiaminngaanneersullu mamarisarpaat. Taava ukua Indiaminngaanneersut tassa immikkuullarissumik mamassuseqaramik, taakku aamma inuit ilaasa mamarisarpaat. Taamaammat apeqqutaannguarpoq inuk kinaanersoq. Taakkua uterfigeqqilaarumaarpagut. Tassa kaffitsiarsuaq Jørgen Wæver Johansen. Aggersarsimavatsigit suliffeqarfimmik, kaffivimmik piginneqataagavit aammalu kaffisoriartortarfinnguamik ingerlatsinissinni aamma kaffillertutut taasinnaagatsigit. Ilissi kaffivimmi, ja, kaffisortarfiliornialerassi. Ja. Kaffit sorliit sassaalliutigissanerlugit aamma eqqartoqqaarsimassavarsi? Imaluunniit. Tassami qanoq? Eqqartorparput annertungaatsiartumik soorunami aamma eqqorusukkatsigu inuit amerlanerusut maani nunatsinni mamarisinnaasaat. Kisianni aallaqqaataaniilli tassa pingaartillugu aalajangiupparput kaffisiniartarfissarput tassaassasoq aamma suleqatiminut aammalu niueqatiminut iluamik suleqateqartoq. Imaappoq uagut niueqatigisartakkagut tassaapput kaffinik naatitsivinni piginnittunut aammalu sulisorineqartunut ajunngitsumik periuseqarlutillu aammalu piujuartitsinermik nungusaataanngitsumillu atuinissamik pingaartitsillutik ingerlatsisuusut. Taanna imaat pingaartitaralugu kaffit tassanngaanneersut pisiarisarpagut. Aap. Kaffimut aamma silarsuaa pissanganannguatsiaqisoq. TV-kkut isiginnaarnikuuara kaffi aqqutaa. Immaqa naatitsivimminngaanniit uagutsinnut pisisartunut. Ja. Ilaatigut pisisartut pilerngunneqarnerat, ilaasa sulisartut immaqa aamma inussiaatiginngajallugilluunniit. Ilaasaana kaffi kuultitut pigigaat. Aat. Tassami tamatta ila sumiiffimmi najugaqarfigisatsinni naleqqussarluta inuuvugut. Taamaammat periarfissarititaasut sumi inuuffigisatsinni taakkua atorluarniarsarisarpagut. Taava nunarsuup ilaani tassa nunarsuup qiterpasissuata nalaani tassa ækvatorip kujasissortaani avannarpasissortaanilu aalajangersimasumi sumiiffimmi najugallit. Taakkua kaffinik naatitsinissaminnut sumiiffiit piukkunnarnerpaapput, kiassusaa aammalu isugutassusaa siallikkajunneralu ilaatigut eqqarsaatigalugit. Tassanilu inooriaatsit assigiinngilluinnartuupput, assersuutigalugu una Brasiliaminngaanneersoq ila, taanna Brasilia kujasissortaaninngaanneersuuvoq, aammalu kommuneqarfiit 55 suleqatigiillutik naatitsisartuisa ataatsimoorullugu suliarisarpaat. Taakkulu nunaateqartorujorujussuupput, tassa arsaattarfinnut missingersussagutsigu ukua Brasiliami 210.000-inik arsaattarfittut angitigisumanngaanneersuupput naatitaat. Akerlianik ukua Etiopiaminngaanneersut tassa nunaqqatigiit 700 missaani amerlassusillit tassa naatitsisartut. Tamarmik immaqa arsaattarfiup affaanik angissusilimmik narsaatillit naatitarivaat. Okay. Taamaalillutillu aamma piginneqatigiillutik tuniniaavik aqqutigalugu tunisassiortuullutik. Taamaammat ila taakkununnga qularnanngitsumik kaffi kuultiuvoq. Kisianni uagut aamma nunatsinni ukiorparujorujussuarni mamarsaatigeqalugu. Ilaatigullu immaqa pinngitsoorsinnaanngitsutut misigisaqarfigisarlugu atugaraarput. Suleqatitsinnut tunniussimasat soorlu kaffiutisi, ja, mamassusaa assigiinngitsut, naasorissaasut, ja, taama oqaraanni ilaa naatitsisartut taakkua qassiuneri. Ja. Kisianni aamma portussusaa ilanngussimagakkit. Ja. Soorlu qummut portussutsimik sorlermik kaffit ukua naatinneqarsimanersut. Apeqqutaappat? Portussutsit tamakku? Tassa apeqqutaasimapput, soorunami, imaattoq. Sumiiffinni assigiinngisitaartuni silaannaap qanoq isugutatsiginera aammalu kiattarnerani qanoq kiatsigisarnera. Taakkua apeqqutaatillugit kaffip naatinneqarsinnaanera allanngorarpoq. Kisianni kaffip pitsaanersiukkat tassa qularnanngitsumik 1500 meteriminngaanniit qummut qutsissusilimmik naatinneqakkajuttarput. Assersuutigalugu Brasiliaminngaanneersut tassa 1200 meterisut qutsitsigisumik ukua naatitaapput. Aap. Imaappoq narsaamanersuarni sermitsiatut portutigisumiittuni. Ja, ja. Naatitaapput. Aap. Etiopiamiut, Colombiamiut, Kenyamiullu aamma tamarmik suli qutsinnerusumik 2100 meteri tikillugu naatitsisarfinni naatitsisarput. Aap. Taamaammat ila qutsissorujussuarmik. Silaannaamuna immaqa qanoq innera ila. Tassa qularnanngitsumik taavalu kaffip eertartaata alliartornermini qanoq kimeqartigisinnaaneranik aamma tamakkua qularutissaanngitsumik aqutsisooqataapput. Sikatsitsivissi pulaalaaratsigu, taanna isiginnaalaartigu. Ila. Tassa pulaartutta Joorup suliffeqarfiutaa kaffimik sikatsitsisarfiullunilu kaffisoriartortarfiusoq Nuummi Nuukullammiittoq alakkalaassavarput. Sikatsitsivik kaffivik Nuummiittoq kaffisoriartarfiusoq piginnittui kaffissanik nunanit kaffissanik naatitsisarfiusunit tikisitseriarlutik sikatsitsisarput nutaggarissumillu kaffillertarlutik nioqqusiorlutillumi. Tamarmik tassa sikatsinneqareeraangamik. Taava imatut isikkoqalertarput. Tassa kaffinngorsimasarput. Taakkulu sikatsinneqartarnerat uani immikkut ingerlattarparput, tassa 5 kiilukkaarlugit uani ikineqartarput. Taava sikatsinneqareeraangamik 4,1, 4,2 kilo missaani oqimaassuseqarlutik anillattarput. Tassa isseraniittoq isugutak ilaa katattarami soorlu popcornilioraangatta aamma taamaattoq oqinnerulaalertarpoq. Assigiissaartumik tunisassiorsinnaajumalluta tassa qarasaasiakkut ugguuna aqunneqarpoq uuma qanoq kiatsiginissaa sikatsinneqarnerini qanoq sivisutiginissaa aammalu eertartaasa qeqqi qanorpiaq kissassuseqassanersut. Taava kissassuseq aalajangersimasoq nammineq qinersimasarput tikinneqaraangat. Taava taanna tassa naammassisarpoq. Kisianni nammineq aalajangersinnaavarput qanoq sikatsitsigissanerlugu. Ilai qaamanerulaartarput, ilai taarnerusarput, soorunami sivisunerusumik sikatsinneqarsimasut taakkua taarnerusarput. Kisianni apeqqutaalluinnaqqissaarpoq kissassuseq suna aammalu sivisussuseq suna atorlugu sikatsinneqarsimanersut, tassani mamaa immikkuullarissoq nassaariniarneqartarpoq. Nunatsinni kaffinik pisoqalereersunik taamaallaat peqartariaqannginnatta aamma kalaallinut tunisassiat pitsaanersiukkat taakkua namminneq perusukkatsigit. Taamaalilluta sikatsitsisarpugut nunatsinni nutaaliaanerpaanik aammalu mamassutsimikkut immaqa nalleruminaatsunik. Sikatsitsivik kaffivik suliffeqarfeeraq nunatsinnit aallaaveqarluni nioqqutissiortalersut ilagiinnarpaat. Tusartuartarparput nunatta iluani nammineq nioqqutissiornerulissasugut, ukulu nioqqutissiaq inuppassuarnit soqutigineqarluartoq toqqarsimavaat. Tassa imaaginnarpoq nunatsinnut ukiumut 300 tons sinnilaarlugu kaffinik eqqussuisarpugut. Taakkunannga uagut tunisassiagut 1 procent inorpaat. Taamaammat ila araapa kaffitortorujussuusimapput kalaallit tamarmik, taakkumi annertunerpaammata tikisinneqartartunik. Uagullu taakkununnga sanilliulluta soorpianngilagut. Kisianni ingerlavoq aamma neriuppugut kalaallit pitsaassutsimik kaffi aamma tungaatigut piumasaat annertusiartussasut taamaalilluta suliffeqarfiit uagutsitut ittut pitsaanerusumik aamma siunissami periarfissaqarsinnaassapput. Eqqarsaratta uaguinnaasimanavianngitsoq nunatsinni tunisassianik inerisaanermik pingaartitsisut aammalu kalaallinut pisisartunut sapinngisamik pitsaanersiukkanik tunisassiorusut. Taamaammat qujanartumik tassa kaffinik aamma sineriammi tuniniaasarnerput Pisiffik suleqatigilluarlugu. Taanna maannakkut malunnaatilimmik qaffakkiartorpoq. Aamma neriuppugut taamaaginnassasoq. Ilami siunertaasinnaanngilaq tamatta pisoqalereersuni kaffisortarnissaq. Ilumoorputit, pisoqalereersunik ilaa kaffisortariaqanngilagut. Tassa. Takanani ilissinnut kaffisulaareerluni malunnaq. Ja. Mamassusaa. Ja. Mamarnerujorujussuartut. Joo. Ikkami. Tassami nalunarneq ajorpoq tamatsinnut ilaa suna nutaajusoq friskiusorlu misigigaangatsigu. Taava taanna misigereernikuullugu pisoqqamut uteriaqqinnissaq taanna akunnattoornartarpoq. Taamaammat tupinnanngitsumik aamma inuit amerliartuaartut nutaat pitsaasullu taakkua ujartortarmatigit assorujussuaq nuannerpoq. Kakkaak 300 tonsit eqquttarsimavagut nunatsinnut. Nunatsinnut. Kaffit, ja. Ataatsimut isigalugu. Taakkunanngalu ila uagut 1 procent inorlugu tunisassiarisarparput. Taamaammat kaffikorparujorujorujussuarnik eqqussuisarsimavugut. Aap. Immaattoq. Isiginnaarlugu taanna ilanngutassiaq assut eqqumiigiga. Tassunga sikatsitsivimmi kuigassigit qaqungaarmata, qaamangaarmata, suunukua kaffit. Tassa imaluunniit qanoq taavigit? Kaffit eertartai. Eertartai. Grønne bønner. Kaffit eertartai tamarmik tassa qorsummik, qaamasummik qalipaateqarlutik tikittarput. Taava nammineq aalajangertarparput kissassuseq qanoq annertutigisoq aammalu qanoq sivisutigisumik sikatsissanerlugit. Sikatsinneqarnerminni tassa taarsiartuaartarput. Imaappoq, assersuutigalugu una medium roast, taanna qaamanerulaarpoq dark roastinut. Dark roastip medium roastikkullu tassa isumaat. Ja. Sikatsitsinermi qanoq kissartigisumik imaluunniit qanoq. Ja. Qasseriarlutik aamma qanoq oqaatigeqqaarsimanersut. Tassa immaqa tupinnalaartorujussuupput kisianni immaqa takorlooruminarsarlugu imatut oqaluttuarineqarsinnaavoq. Kaffit eertartai aalajangersimasumik kissassusilimmi sivisungaatsiartumik sikatsikkukkit taava naggataani qaarpallassapput. Soorlu immaqa popcornit qaartarput kisianni ukua nipikinnerulaamik qaarpaluttarput. Tassa siullermik qaaraangata taamatut taava isumaqarpoq medium roast taanna anguneqartoq. Okay. Tamatunga missaa. Aap. Taava sivisunerulaartumik suli sikatsikkukkit taava aappassaa aamma qaarpallassapput. Taava tassa tamassuma nalerpiarisarpaa dark roastimut ikaarsaariarnerat. Imaappoq taava sinnera nammineq aalajangiinnassavat ila, mediumiliorsinnaavutit dark roastingajannik, aamma dark roastiliorsinnaavutit mediumingajannik, imaluunniit taggarinnik aamma suliaqarsinnaavutit, kaffi mamai tassa pinerit tamaasa allanngorartissinnaavatit piumaguit. Kisianni uagut eqqoriakannersimavarput inuit sunik mamarisaqarsinnaassanersut, taannalu aallaavigalugu tassa tunisassiornerput ingerlallugu. Fabrikkeeravissuartut isikkoqarpoq. Tassami neriuppugut anginerulaalerumaartoq, kisianni Pisisartut tassani qanoq soqutiginninnerat taanna apeqqutaalluinnarpoq soorunami. Aap. Nunaminertap angissusaanik eqqartuigavit, qassiunerat allassimavatit, aamma qassiullutik naatitsisarnerat tamanna apeqqutaasimava aamma? Imaluunniit kaffimut apeqqutaavallaanngilaq mamassusaanik. Asukiaq, ja. Immaqa sumiiffik apeqqutaaneruvoq. Kisianni ilaat takutiinnarpaa, ikittuararsuupput immaqa taamatut kisimiivillutik kaffiliartik taanna nammineq ingerlallugu periuseqartut. Aamma nalunartaqigamik assersuutigalugu ukiigatta Brasiliamigooq kaffinik naatitsisartut tamarmik silap ajornerani eqqornerlunneqarmata. Taava qaammatit marluk ingerlanerinnaani 50 procentimik akia qaffappoq uagutsinnut pisiarinissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa suleqatigiinnikkut amerlanertigut pilersitaapput. Assersuutigalugu una aamma Colombiami naatinneqartartut ilaa tassa nunap inuisa nunaataasa eqqaanni imaattorpoq. Naatinneqartarpoq. Tassanilu qaqqaq innermik anitsisartoq tuliimamik atilik. Taassuma eqqaaniittut uagut pisiniarfigisarpagut, tuliima uagut oqaatsitsinnut nutsissagaanni isumaqartinneqarami aputip dronningia. Taamaammat aputip dronningiata qaqqartaata eqqaaninngaanniit kaffi taanna pinnguaq. Taamatut kaffit ilaasa kuultertugaattut eqqartuilaarnitsinni isumaqatigiinniarsimassuusi kaffit sorliit pisiarissanerlugit pilernguttartorsuummatigit tassa taanna imaat TV-k isiginnaagara tupiginikuungaarakku. Pilernguttaramikkit ilaasa kartellitut ittumik ilaa kisermaassipajaarlutik suliaqarniarsarisut tut ittunik anguniagallit. Ilissi ukua aalajangerassigit kaffit ingerlatassasut taakkuussasut. Isumaqatigiinniarnisi qanormita ingerlappat? Isumaqatigiinniarnerput imatut ilungersunartorsuartut oqaatigisinnaanngilara tassa kaffit pitsaasuunissaat taavalu kaffisiniarfitta suleqatiminnik ajunngitsumik suleqateqarnissaat inuttullu aamma atugarisatigut pitsaasumik pinnittarnissaat taakku pingaartinnerullugit toqqarpagut. Taamaalilluta Europami immaqa kaffisiniartarfiit anginerpaartaasa ilaat suleqatigaarput. Pitsaaqutaa uaniippoq pinerit tamaasa pitsaassuseq perusutarput, akissaqartitarput, taanna pisiarisinnaasarparput aalaakkaasumik pitsaassusilik. Taamaammat aamma uagut tunisassiagut aalaakkaasumik pitsaassuseqarput, aalajangersimasumik pisiarinerit tamaasa kaffisunni taanna nassaarisinnaavat. Taamaammat tamakku pingaartillugit nutaajussasoq, pitsaasuussasoq aammalu tunisassiarinerini assigiiaartumik kvaliteteqarluni naammassineqarsinnaassasoq. Aap. Naggaterpiaatigut assut soqutiginarpoq kaffip silarsuaa. Ja. Ilissi Vivianilu meeraqarpusi. Sisamanik. Kaffillertarpisi? Ja. Tassa, sisamarsuit. Soo, ja. Tassami mikinerugallarmata kaffillertaqaagut, aamma meeqqatulli allatulli alliartornerminni kaffillertoqarnissaanut pingaartitsinerat aamma appariartornikuuvoq. Kisianni tassa soorunami kaffillertarpugut allatulli. Aap. Qujanassusia. Ila. Imaattoruna ukiunut kingulliit aamma malunnartoq. Ja. Kaffillernerinnaanngitsoq kisianni aamma nerisitsineq. Ilaalersimasoq, qanoq isumaqarfigaajuk tamanna? Uanga arlaannaatigulluunniit ajoriffissaqartinngilara, nasaarfigerusunnartarpoq inuit taama pikitigisarmata aammalu ilaquttaminnut, ikinngutiminnut, inoqatiminnullu ajunngitsumik ilaa tunniusserusullutik, ulloq nalliuttorsiorfitsik taamatut atorusuttarmassuk. Taamaammat ajoriffissaqartinngilara kisianni Nalinginnaanerusumik aamma kaffillerneq uagut taanna immaqa ingerlannerusarparput tassa kaffeqarlunilu, teeqarlunilu, kaageqarlunilu. Taanna immaqa nalinginnaanerusoq taanna uagut ingerlakkajunnerusarparput. Aa. Suu, kaffillerluarisi tulliani. Qujanaq. Ja. Qujanarlu unnuk manna peqataasinnaagavit. Uagut. Kaffimmik paasisagut taali. Ja. Annertusipput, qujanarujussuaq. Qujanaq. Illeq unnuk manna aamma tamaanga killeqarpoq, pulaartutsinnut allanullu peqataasunut qujavugut, unnuk naalluarisiuk.